Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Baray na aga 12 de Hunyo Biyernes. Viva Señor Santo Cristo. Sa paghampang takan kaaldawon, mahal na amang Diyos, dapat ipigpaenot permi sa gabos Señor Santo Cristo baga dyan sa Kasay Paris sa barangay Dap-Dap kan Ligaspi. Pasalamat lamang kita kay Señor Santo Cristo asin padagos na manarig. Siyempre, sa daraga pwede man sa barangay San Roque, Sitio Santo Cristo. Sa paghampang takang kasiributan, mahal na amang Diyos enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagakumpleanyo ngunyan. Aldaw kang katalingkasan. Sagkod kitang alas 10:30 an udto. Mantang kamo dyan na sa pag-preparar gayud kan pangudtuhan or medyo nagtataga relax ta fiesta official bagangon yan, both public and private entities. Apera kan mga negosyo siyempre, pero mayoriya po kan sa gobyerno yaon sinda bakasyon tabe, long weekend sa pag-komemorar kan sa tuyang aldaw nin katalingkasan. Sabayan lamang nindo kami, sundo alas 10:30 mag-oro-restorya kita. Sa luwas yaon dyan ang tropa ang nanginot si Chief Jimmy Pading Jim, kumpareng Jomar Pading Al, si Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela si Henry Mata. Sa Master Control ang sa kuyang kompadre Padingnal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa barangay Dap-Dap kaining Legaspi. Sa newsroom yaw na ang tropa nangingenot News Director Mardila with Ma'am Sha Leron, Jen Matthew Baliran, siyempre Sara Nicole nagkukontribo pa yan, nagmomonitor, and Jimos Barrios. Lokal, national, international na istorya. Si Surumada nadadangog kung may newscast, major man o news break, DCGB. Nababasa dyan sa samuyang social media platform, DCGB News Online. Siyempre, may broadcast kita sa internet sa bilog na kinaban. Kung nadadangog kita sa AM band, yaon dyan ang nagluluwaskan sa muyang boses sa radyo sa bilog na Kabikulan, si Padingnal Baldo. Igwa man kita sa internet worldwide netwide, DCGB News Online, as in sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Jerome Nico Martinez katabang ang mga OJTs niya to coming from SSU, Sorsogon State University, Joven Lloyd Ingalia, asin si Carmel Hervera. Ako man sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yan, ang sa kuya tabing numero 0942-670-1195, Smart, and 09660730-115. Yan, congratulations po. Kumo araw ngunyan kan katalingkasan, kan mga kan kalayaan. Yan, mabuhay ang mga malaya na Padingnal
Mabuhay ang mga malaya na, and good luck and mabuhay man sa mga papalayain pa lang. Yan. Tabi, aring kamuduman. Sa mga malaya na o papalayain pa lang, tabi. Kamu dyan yan, tabi, maray na aga sa mga paraan tabay niya to dyan sa sentro. Si Madam Beth Costa, good morning dyan sa Costa Enterprises. Yan, nabuhay tabi ka mo. Costa Enterprises. Dyan sa sentro kan Legazpi. Aring kamo duman sa mga malaya na o sa mga papalayain pa lang. Ano Sir Ato Lim? Diyan po sa Daraga, sa Petron, Tapgas Gasul, maray na aga, Sir Ato Lim. Konsuelo man ining si Sir Ato. Ano? Yan ang dapat lang sa natatada niya tong panahon digdining kalayaan sa kinaban. Konsuelo sana. Diyan yung Petron, Tapgas Gasul Boys. Good morning diyan sa Indo Tabi Gabos. Pardon pa dingnal, day ko lang na kukumpa putol kaya nagmensahe na su presidente, si Presidente Bongbong Marcos. Day ko na susubaybayan ito kung anong oras buda kun sain itaas kan bandera o kung sisay o baka may mensahe ang presidente. Day ko lang sabot baka diyan na hapon mensahe. Day ko lang aram taan nagkakadarangog niya to so lokal na opisyales digdi sa Satuya, ilihidos opisyales tabi sa probinsya nin Albay, nagparahayag na tabi. And pinagalata baka kung ano magiging statement po kan Satuyang presidente manungo digdi sa pag kumemorar niya to pagrumdum kang katalingkasan kan Republika kang Pilipinas. And siyempre digdi sa lokal so Legazpi City Charter Day commemoration man tabi. Congratulations and mabuhay. Abangan ta na lang taud-taud ti baka iguan na ning pahayag ang presidente i-on air taman iyan o baka tapos na nga ni gayud Presidente Bongbong Marcos Jr. Sige daw tabi. Now sa lado international muna kita, kasubagong aga mag alas 5:30 pasado, more or less, na ilaog ta kay VP Henry. So, sarong major development po sa international scene. And let me beg your pardon kung nadangog na nindo initabi o trohon tagiraray because this is good news. Good news tabi kita nguna. So, Estados Unidos de America, budaso Iran, nakatalaan ng magpirmahan man na oras o aldaw puon ngunyan kan final peace agreement nganing mapundo na ang gera, and ang pirmahan ang initial na talaan na lugar sa Europa. Tabi takasubagong alas 3 nin maagahon mantang kita nagmo-monitor kan news both national and international. Ito naglaog na bigla sa tuyang screen ang live na pahayag ni Presidente Donald Trump. Dakul siyang mga anunsyo duman pero ang pinag-enot niya ini managad na major development manungod sa giyera sa Iran. Ang pahayag ni Presidente Donald Trump iyan na pirirmahan sa Europa kung dain na naman po nin mangyaring stall o kaulangan ang Iran baga paano paminsan very erratic sinda ang Iran padingnal nagrampahog na baga sa gobyerno ninda garada na so mga haluyon ng lideres so mga mula tapos so presidente ngunyan igonin mga faction yan lalo na itong so hardliners ining so armadong grupo ninda nagaripuersas armadas ninda so IRGC ini po so mga hardliners iyan na RIGC iyo po iyan so pinagpundarkan mula yan na mga mga kleriko iyan na iyo ang nagdidiktamen kandalagan kan sistema sa gobyerno hustisya edukasyon gabos pati puersas armadas yan may faction dyan igoning medyo moderate and igwaning mga hardline na pag igwang nakakahuron, igwang aning nakakahuron si Presidente Donald Trump mismo through phone, Yan.
igwa maning mabutang mapahayag, nahali duman sa mga hardliners. Pero, na-overcome permi. Kumbaga nasa sa gilid, kadaklan duman hali sa mga IRGC. Ngunya, ang nangyari ka na kasuhapon, mantang yaon sa situation room si Presidente Donald Trump, iyan pong situation room, saro iyan na secured na lugar sa laog kan White House na yaon dyan tabi, nahihiling kan Presidente ang gabos na pangyayari sa bilog na kinakban. Sain man na parte kan bilog na kinakban, real time. Rumdum nindo ka ito sukuan, so pag asasinar baga, so pagdakop na mismo asin pagkagadan kay Osama Bin Laden padingnal. Yan. Duman sa Abbottabad sa Pakistan. Yan. Sa Abbottabad, duman baga tinirada kan SEAL Team 6. Saro sa pinaka-elite, one of the elite groups, military groups, kan US Armed Forces, matapos na ma-detect, nagkapirang taon na pag-surveillance, ma-detect kung hain si Osama Bin Laden, the number one terrorist wanted then kan Estados Unidos de America, pinadalaganan ito kan SEAL Team 6, luminaog sa airspace kan Pakistan, so helicopter kan US na dain na detect, then uto sa ibabaw kan harong na dakulao na may compound na secured, halangkawon an konkretong mga kudal palibot, uto duman sa ibabaw sa helicopter, nagbaraba sa mga SEAL Team 6, luminaog sa building, sinakat mismo duman sa kwarto ni Osama Bin Laden, pang gadan si Osama Bin Laden. Kinoa subangkay, dinara sa US and gari kung basta may prosesong pigdara ka ito, nababalot sa puting tela. Yan. Now, nahihiling iyan duman sa situation room kan Estados Unidos de America. Live real time, may mga camera. Feed hali sa ground, Pakistan, pasiring duman sa situation room, nagkakapi-kapi ang presidente, nahiling ang nangyari. So, purutukan, so tanog gabos. Iyan po ang situation room. Ngunyan, kanakaging aldaw, yaon si Presidente Donald Trump, buda su opisyalis militar kan Central Command, so sekretaryo kan Gera, taigo sinda duman ang sekretaryo kan Gera, so sekretaryo ang kan Defensa, sekretaryo of War, piga-apod nindaman yan, Secretary of War, si Pete Hegseth. Yaon sinda duman padingnal, pighiling ni Presidente Donald Trump, so assessment, buda su live na pambubumba sa Iran, prior kayang baga, nagpatanid na si Presidente Donald Trump. Kung day ngaya ka mo pumurma, day ka mo pumirma digdi sa kasunduan, napipirmahan pinalmente sa mga maabot na aldaw, ending the war, makaka-experience ka mo ning mas matindi pang pag-atake. Imbis na mag-respond baga so Iran, anong ginibo, may pinabagsak man sinda so Iran, may pinabagsak man na apat sa helicopter, duman sa may Strait of Hormuz. Yan. Kan pagbagsak ka na pa sa helicopter, so duwang piloto ka ito nag-eject, naka-escape, then pinagsalbar po ning unmanned ining vehicle sarong baruto, speedboat na kunyan drone sa dagat. Ano na sungarang ka ito? Basta may apunsin na first time itong ginamit, speedboat na unmanned, duman sinalbar kan US. So piloto, dahil lamang ning gasgas o kunano, nakasalbar, dahil nga nagduang oras, nahali ninda sa hostile ground so mga pilotong ito. So bale, tulunang piloto ang sinalbar kang US na dahil lamang na right there sa sa enemy grounds. Primero baga, so piloto kan eroplano na napabagsak man kan Iran, duman sa indang lugar, na isalbar man baga ito kan US. Ngunya naman na isalbar man kanyo, so duwang piloto naman kanapat sa helicopter sa Strait of Hormuz. Yan. Ngunya di kan pag pinatamaan ito kan Iraning missile, yan. Binurubong-bungan na kan US so Iran. Mga facilities ninda, oil facilities, mga vital governmental infrastructures, talagang matindi kung pirang gatos ng Tomahawk missile so pinatama.
So na pressure ngunyan and nagpatakot pa si Presidente Donald Trump, preparado na, sasakyadaho na, boots on the ground, tabi Migong King Reginaldo diyan sa Bangkiruhan. Ang plano na boots on the ground, so Card Island, ining Card Island saro yan na isla duman sa Strait of Hormuz, nayaunan saro sa pinaka major oil depot and refinery and facility kan Iran. Billions and billions worth of oil yaon diyan naka-stock. Ang plano, ang sabi, naka-ready na, uokuparo na ito kan US, buda sa iba pang vital oil infrastructure kan Iran, kunda ini pumurmal. Buda pigparatira pa kan US, so Bandar Abbas. Ining Bandar Abbas, naval base man ini sa Strait of Hormuz, kaya talagang paralyzed na sinda. So, ngunyan, mantapig hiling ito ni Presidente Donald Trump sa Strait of Hormuz, inapudan siya mismo kan mga kahuro niyang haralangkaw na opisyales sa Iran. This is the very first time kasuhapon na su presidente mismo ang kahuron bako nang through intermediary kahuron mismo mga Iranian officials nakiusip man sa mga Iranian officials punduho na lamang tabian pambubumba. Nakihuron. Pinag-anunsya man ni Presidente Donald Trump sa sayang official media account. Nakihuron nga sa mga opisyalis kan Iran na punduhon mi lamang nga ang kuan, ang pambubumba. Di pinunduman ngo na. And then comes now itong sa pagbutwa kasubagong magaw ni Presidente Donald Trump 3 a.m. more or less digdi sa Pilipinas, pasado alas 3 mag alas 4 na. Then alas 3 man hapon anduman sa US. Iyon na pig-anunsya na nagkasundo na duman sa pipirmahan, nagkasundo na sa mga kondisyones, nag-uyo na sa both parties na igwaning hali sa Turkey, igwaning hali sa Afghanistan, sa Pakistan, na nag-intermediar, nagkauruyo na itong so final agreement na ito, pipirmahan na po sa Europa, ano man na oras and ano man aldaw. Ang projection nga ni, within this week, tiba Domingo yan digdi sa Pilipinas, so abutan ning Lunes patabi tatrasado ba kita digdi nin kung gayud kita abantido kita nin 12 oras, so Domingo duman, Lunes na sa to, baka araw ka yan. Duman sa Europa na ang pirirmahan tabi, duman sa major sa major na agreement na pagkauruyo na numero unong contention duman na talagang matindi, so very tedious ang huroron is dahil na magkakaigwa ng nuclear armament, dahil na ma-enrich, dahil na ma-develop ng nuclear arm ang Iran. And ikadua, open ang Strait of Hormuz. Although, ang Strait of Hormuz ngunyan, sa totoo lang, ang Central Command may mga releases na sige ang luwas laog na kan mga oil tankers dyan na pinag-i-escortan kan US. Kaya lang, so Iran nagtataram na, pigsarado mga iyan kumbaga, parang pang-propaganda man siguro. Every time nga ni ibaga na sa US nagbubumba sa Iran o mapatakot nagpapaluwas ning pahayag si Presidente Donald Trump, may masimbag man na general kang IRGC, so ultimo nga niya monitor niya tong pagsimbag, sabi kan general, pag ngaya pigbumba kami, iningayang bilog na rehiyon, medyo oriente gustong sabihon, gibuhon mi ngayang impyerno. Yung mga puro patakot man kan Iran, pero hain maday man o tubaga binurbungbungan na kang US, kaya yun ayan tabi ang mangyayari. So abangan ta po yan, sana dai na ma-install ang ipapadara duman sa Europa, bako si Presidente Donald Trump mismo man mapirma kang kasunduan, kundi subi si Presidente si J.D. Vance. Yan. Now sana po dahil naman mangyari between this critical hour na yan, and dahil man paano dahil man pinagtaramso pet sa buda oras, buda kun sa in particularmente sa Europa, sana in between that period of time dahil mangyaring stall na naman sana malawas na inita, nag-react tulos man sa international oil market, padignal buminagsak na sukwan, so presyo kan crude oil nagi na sa ng 87, paminsan mina 85 nga ni. Nagbababa na, nag-react na. And then so stock market, kan US, nag-itaas. Grabing sirit pataas. So yan tabi ang sitwasyon. Sana,
magkuan na yan, magduro-diretso na tanganing matapos na ining sa tuya digding problema man sa petrolyo. Yan. So kung magbaba na ning magbaba yan, kasuhapon nga ni igaw man kitang na monitor na gari 8 pesos yata ito o 5 pesos man na ibababa kan krudo. Tapos piso yata ito o 2 sa gasolina and daiman malangkaw sa piso gayon sa kerosina. Sige na bagaan baba kan mga presyo kan produktong petrolyo. Alagad padingnal an mamundo ka inita dayta man na mamatian pa so pagbueltada man kan presyo kan mga barakalon. So pagbaba baga padingnal bako dahil naman inda ko sa natabi kung papaanohon iyan kan gobyerno na mapepersigir an hiro-hiro man kan presyo sa merkado kung paano bumalik duman sa level na at least huroharani duman sa pre-US-Iran war pricing. Dahil nabaga pa di wala na. Igo nga ni kitang nadadangog na biyahing ligaw, ligas pihaling biyon, pigahagada 60 pesos na. Samantalang day pa man kitang nababaritaan baga na nag-go signal na yung gobyerno sa paagikan na LTFRB na magkaigwa na sila ning increase sa plete sa public vehicles. Day pa man baga. O may nag-uusip na sa 60 pesos nga pigahagad sa mo. Estudyante yan. O biyo to ligaw. O kaya inda ko sa natabi. Sana bumaba na ining bumaba and iyan na very latest na yan po sa Iran, buda US, mag-hold na yan and matapos na ang gera tabi. So yan, so mga naghahapot tabi, pinagtawan ta na yan ng prominensya takasubago na ilaw ta naman yan kay VP Henry. Sana po tabi sa tuya man na kuan man na-appreciate man digdi sa programang Tingog kan Banwaan Sabi ni Pading Noel na Manalo, sana padi talagang magpirma sa Iran sa kasunduan. Aram taman sa nabagaan Iran, abu-abu, baka may ibang agenda yan. Well, we hope na kunyan tabi, iyan man ang gad na malawos na yan. Dahil na magpara, kumbaga, stall, sabi na nga, style man yan kan mga Iran, lalo sa mga hardliners, baga. Iyon ang gibo maninda. Sana dahil na po ning kaulangan na ining aparisir digdi sa sitwasyon na ayan ano tabi ha. O yan po ang kuan ha, yan ang very latest duman sa Iran US-Israel war. Aldaw ganyan kang katalingkasan padingnal, subandera baga padingnal. Subandera duman sa Jensan sa Sarangani, iyo ang nagsalbar sa buhay kan mga aki para tukdo. Bako padingnal. Takunday nagpa-plug racing, kung naka-plug racing na, nako, nasa loob na kan mga edipisyo sa mga aki. Ay abang Diyos ko tabi. Baka may mga diskwedong dakol na estudyante kaakian na puturukan sa tuyang banwaan. Kaya sabi nga ni baga, ang mga delays sa buhay kan tawo, ang mga delays sa buhay kan tawo, may rason iyan, tanganing iligtas ka sa mas pang kapahamakan, sabi sa Tagalog O nahaloy baga sa iba duman, pagkantakan lupang hinirang, bayang magiliw, igwa pang mga activity flag racing ceremony, first day of classes, pagrespitar po sa bandera kan Republika kan Pilipinas, simbolo kan sa tuyang katalingkasan soberanya, ilinigtasin na kan bandera. So intensity 7.8 bagang linog duman sa Jensan buda sa may Sarangani, buda pagtaraning na lugares. Igitabi, Oras Pilipinas, alas 9:32. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tikman ang bagong Mang Inasal Almusol Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusol Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita
kita, ikaw. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi, diyan sa tuyang technical department. Si Sir Cedric na daay, piyaw naman sa Estados Unidos de Amerika. Yaw na sinda sa irarom kan daga. Anong Sir Cedric, maray na aga, Tabi. Piyo. Maray na aga digdi sa Pilipinas. Yaon ka mo sa irarom kan daga sa harong. Hello. Hello. Piyo. Nata ito Tabi. Back to normal na kami. Nasa taas na kami. Nagkali na kami sa basement. Nata ito nagsururo ka mo sa irarom kan daga. Pero nag-monitor ako sa satellite data. Nasa North Chicago man. So severe situation. Oho, anong nangyari, Tabi, Sir Cedric? Hindi kaya sa US, pag may araw kayan, mararasin mong alarm. And then tapos, very detailed. Pagkatapos, aside from the alarm sa cellphone na may very detailed information, ikaw pang siren, sounding of siren, kada lugar. Kaya, may inform talaga ang community na makaduman sa tamang lugar kung nga nila sila tamaan. Nga preparado, kaya rin nga sa akin, kung igwang basement, kaya automatic basement kami. Ano yan, so nag-alarm, kung hindi sa to, sa, ipo-ipo yan, Sir Cedric? Tornado? Tornado? Iyo, ipo-ipo. Tornado. Ay, garo parang sudig di sa to, salbay na pag nagkukuhan sumayon, matanog ang cellphone. Ano? Digdi baga salbay, so sa tuyang mga cellphone, pag nagtutugaan mo yun, nagtatanog, may alarma. Pero may detalye ang alarma. Pagkatapos, pati ang instruction kung ano dapat dibuhon, detalyado. Tapos sa general, very detailed ang instruction. Minaluwas dyan sa screens kang cellphone dyan sa US. Tapos aside from that,
igwa kang igwang public sounding of siren. Ayo, nagsururok ka mo sa basement kan harong. Mailing na nga ko taki movie. Sige tabi sir, salamat sa tabi. basement may theater room so ko kaya ready na magaling movie. Sa irarom kan daga. Sa basement Karo mas na aron sa irarom. Iyo tabi. O di sige Sir Cedric, ingat tabi ka mo diyan sa ina lugar nga ni kamo ngunyan? Nawara. Hello. Karo signal. Hello, sa inyo kamo ngunyan tabi Sir Cedric? Hello. Hello Sir Cedric. Oh. Yes, hello. Sa ina lugar tabi ka mo diyan sa US ngunyan? Sa Bartlett sa Illinois. Sa Illinois. Sakop kan sikat. Aha. Sige, salamat Sir Cedric tabi. Salamat din mara. Ingat ka mo diyan. Salamat man. Yan, ni si Sir Cedric nagpost. Yaon nga kami sa irarom kan harong kan daga. May ipo-ipo. Ikaw pala doon sa kunyan, sa cellphone man minatanog, may ipo-ipo. O niyan dapat gibuhon. Tapos iga pa ning siren sa komunidad na nagtatanog. Pareho man digdi sa sa bulkan mayon pag nagtuga minatanog mong magatabi Sige. Andali, may apod kita sa sa telepono. I-connectar ko ining natanganing on air ta. May nag-apod sa tuya sa telepono. Hello, good morning tabi. Good morning to you. Yes sir. Ako na pula ng kaumahang ko so sa ko yung pika pangagi urubang bago magkatoro. Igdadangog kan Diyos sa ko yung pagkimahirap. Oho. Na mapundo na ang girang ini sa Middle East. Opo. Tapos so ini mga nangyaring ini sangkot sa korupsyon kan flood control. Makawanag yung mga penalidad sa mga sangkot sa kaso. Kaya nakulaw ng pasalamat ko. Kaya mas kanutabi yung sikta na nagdadangugo niyan, tabangan ako kang pagpangaji burbang bago magkaturog. Apektado kita kang presyo kang mga barakalon. Oh, yan. Tabi tabi. Opo, ipadagustan pa nga ta. Sana dahil na ning mangyaring makakaulang pa magpuon mo niyan sagkod na mapirmahan na ina kasunduan ng ina pinalmente. Iyo tabi. Kaya nakulang ng pasalamat ko na pagdanaw ko kan Diyos na tamangan ako kan mga taong nag-inadyo ko niyan mas kanong siktaan sa tuyang na sandigan pero rin masan sa tuya ka na dadawang kong kan Diyos. Yan. Amen. Salamat tabi. Namumuyahan mo sa pagpresentar taman digdi kan mga impormasyon manungod yan tabi nasabutan mo po man. Ayo tabi. Salamat din maray. God bless. Salamat man tabi sa mo. Salamat. Mga tugang sa tuyang listener nagpaabot man kan sa iyang partisipasyon digdi po sa programang Tingugan Banwaan. Si Pading Alar Mario aramon tadawan sa iyang bit-bit na informasyon hali dyan sa iyang area of responsibility. I-connectar kay Pading Al ang linya. Kumpadreng Al, maray na aga tabi. Please go ahead na. Salamat tabi. Maray na aga. Dakulang bagay. Anak kontribusyon kan mga saradit na negosyante para lalo pang ma-improve ang tax collection kan Legazpi City. Iyan ang rason kung natata pigpaplansya pa sagod sa ngunyan ang planong improvement o amendment kan tax ordinance kan siyudad. Roger. Sigon kay City Councilor Charlton Lahara, ang chairman kan Committee on Ways and Means, as in proponent kan amendment na padagos ang sa inyong pag-encourage ng mga negosyante sa Legazpi para ma-improve pa o kaya matawanin oportunidad anaan mga ini magnegosyo lalong-lalo na ang may mga saradit na kapital.
Manonotaran ang ganyan na pagburutuan ng mga saradit na negosyo magpoon sa ibalong park, mga barangay, pati na sa mga gilid-gilid ng tinampo. Dakulo na bagangon yan ang mga tusok-tusok, mga paratinda ng mani, mais, barbecue, Yan. tuyo, tinapa, manlaylain, mga prutas sa sinibapa. I-encourage man sinda na magkuhanin business permit. Kung doon na kula naman sa non-capital, mas maray nang magkuhanin business permit para legal ang sa indang negosyo, at least makatabang man sa tax collection kan Legazpi City. Ang Legazpi niya, number 1 sa tax collection sa Bicol sa 2025. Kaya pigingo ang mantinerin asin lalo pang ma-improve na bako man agrabyado ang mga kapitalista, lalong-lalo na ang mga saradit na negosyante na bigo konsiderar na dakulang tabang ini sa tax collection kan Legazpi City. Roger to that. Yan, tabi pa rin ang informasyon pa digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Ngal. Kaso hapon nakahurong takayan tabi si Sir John Glenn Lee, kan ACCI, presidente mismo, and na-discuss niya na exhaustively so sa indang lado man buda so pigahagad man kan Legazpi tabi na yan sa pagbubuwis. Daita lang aram kung ano ang concession or ano so conclusion duman kung magakaigongo na nin pagpipindyente sa pagsingil, paglangkaw kan singil duman sa regulatory fees. Dua kaya yan, so sabi ni Sir Glenn Lee, dua yan, regulatory fees buda so sa lisensya, itong so sa buwis. So regulatory fees, yaw na yan dyan so lisensya, buda so mga permit. Parang duman ata duman mapatong. Or ligawan kan, uba ka duman sa pagbubuwis. Halos pirang taon na yata na na-install man, 10 years na yata, na dahil nagpapatong ng buwis man ang Legazpi, tabi, so dating tax base ngun yan. Kaya yan so pinaghururunan. Sabi ni Sir Lee kan ACCI, kay puha na pag-adalan man, win-win solution. So pangangaipo man kan gobyerno, kan buwis, tanganing mag-survive ang gobyerno, and so capacity to pay man kan ining tax base, ini mga nagbabayad din buwis. So aramon taan, kung anon mga masunod na impormasyon dyan, baka lamang makuang kan tropa si Sir Lee Giraray kung uyon sinda o kung ano sa development duman sa hururong kasuhapon. Aber daw, diyan kita kay Joshua. Joshua, maray na aga. Go ahead, tabi. Yes, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Baka ngaya nagmadali, pero day man ngaya pwedeng basolon sa Philippine Navy. Yan, Sir Pio, pangayag ni Governor Noel Rosal. Napoton niya to kung ano ang naging reaksyon niya. May kinaraman duman sa namali, Sir Pio, yung flag racing kaso bago. Yan. Kan butongon ni Governor Noel Rosal buda ni Mayor Hisham Ismail so bandera kan Pilipinas paitaan. Sulubid. Natapos na so pagkagtakan lupang hinirang nadiskubre nakaibabaw sa pula. Gira! Yun ang anihan, Mario Joseph, na pangyayari. Isos. Major blunder. Nakaibabaw sa pula. Kaya ang ginibo, kan Maritaro, ibinaba giraray Sir Pio, and ilotro giraray so flag racing ceremony. Ay, nako. Buda so pagkantakan lupang hinirang. Igo ba kita ning Philippine Heraldic Law? Inda kung igo mo nakakasabot ka na pwede kitang makahuro. Kung ano ang mangyayari naman. Kung ano, kung may... Inda ko namali lang da, namali lang. Namali. So, Navy na so nagkonektar. Paano? Paano yan? Bako sa karaw. Medyo makonsuelo lang. Pero, kunyan yan, hararom. Kumbaga. Roger. Sus. Pamati na taon pa. Independence Day, major celebration kan Republika kan Pilipinas buda sa mga kanya-kanyang local government units, and taking in consideration ang nagbugkos kayan militar. Parte kan na Puwersas Armadas kan Pilipinas natataarog ka iyan.
Bako. Kaya yun man so hinagad kang reaction sir Pio sa gobernador kung siguro sa iya technical niya yan di man niya pwedeng basulon pero baka nga nagmadali lang tadi sir Pio. Anyway, naguntaan na eksaktong mensahe kayan o pag-apot na to kay Gobernador Rosal. Sige daw. Kung anong masasabi mo kung duman sa namalik na flag raising sa mga tabi? Maybe, hindi kasi technical yan. Hindi naman natin pilisin yung Philippine Navy. Pero siyempre, siguro talagang nagmamadali lahat. Kaya nangyari yon sa pagkabit ng kanilang kasi sila yung natasan para ikabit yung tatama yung bandila. Kaya yan so nangyari kasi bago tabi Sir Pio bati marayon ko ta naka ang nagbutong Sir Pio si Governor Noel Rosal budak si Mayor Nisham yan accompanied man ni Congressman Caloy Loria. Tapos gira pa so bandera Isus Mario Joseph nakaibabaw sa pula Mario Joseph major blunder sa totoo lang nako. Pero anyway pinakaroy Sir Pio kanari paro actually tapos na nga ni talaga so sa pagkanta tapos na so Panginera rewind binaba tapos putrohon ta na lang kaya Jesus ko Maria sige tabi sige anyway Sir Pio yan tabi na dagdag niya tong istorya Joshua Bino thank you so much Joshua yugo naman padignal bakong crowd it is a sacred and formal solemn commemoration tabi paano yan na nangyari pulaan na itakod nakaibabaw ikaw baga kaya yung paano sabi dyan sa National Heraldic Law ang mga nakakaulay taga ito may tamang posisyon iyan pag nasa itaas ang pula we are at war baka ngayagira so Capitol Buda City Hall and yan nga ni Ibagao pag nakahampang ka sa bandera naan pakabugtakan bandera ito bagang so vertical. Pag nakahampang ka sa bandera, so vertical baga. Gusto sabihin, so patindog o pababa. Nasuduwang purukan, so kabitan kan lubid, nasa itaas. Pagkahampang mo ang bandera, arin ang dapat na nasa tuong parte. Is it the red or the blue? Pagkahampang mo ang bandera. Yan. Ang sabi ka yan, in peace time, pag oras ning katrangkilo naron kay ni pagkampang mo ang bandera ang pagkabugtakan bandera ito bagang so pababa so gari cortina dapat red right yan nasa tuo an pula nasa wala so blue red right yan ang kuangkaan kung so pabalagbag naman an bandera perming subluan sa itaas tabi iyon ang kuangkaan tabi and mamundo nga ni man ta sa bago mag-adlaw kang katalingkasan uyan baga na-discover kan Philippine Coast Guard budakan Philippine Navy nagpupuuna padingnal iguana ning pigpupuuna na istruktura ilinaog na kan China although floating pa lang ini nagpupuuna duman sa Scarborough Shoal mismo na kumpleto igwaning so Scarborough Shoal linaugan na kan China dati daining istrukturang pigbubugtak ngunyan igwa na po although so istruktura so floating pero fixed na may mga military personnel padignal tapos so palibot kan so mga estratehikong lugar kan Scarborough Shoal igwa na nin mga ibidugtak na ulang boya mga antena o paano iyang tabi na-discover kang kunyan kan Philippine Navy o anong gigibuhon takaan baka pag matatangapit na panahon parehon ang kaso anong lugar ito so data na nga inalalaog Spratlys ba yon o ngunyan yan Scarborough Shoal data nan mahali maniwala ka mo diro diretso na yan makamurumundo tabi araw ng nagkaperang aldaw bago so araw ng katalingkasan uyan ang suginibo na kan China dati baga sige sa libot-libot kan China diyan tapos dahil nakatapi palaog diyan sa Scarborough Shoal dahil na nakakasira so mga parasira ta diyan na kababayan hali diyan sa may northeng parte kan Luzon
Yan, so hali sa Isabela Gabos, day kita nakakalaog basta-basta ngunyan, inukupar na tabi, may physical occupation na ang China. Kuya na baga nahiling na sa mga bareta, buda sa cellphone, bilog na dakulaw na struktura, steady, nakaangkla na duman, tapos sa mga estratehikong lugar, militarily and strategically located, igwaning may antena, igwaning buya, na day ka na basta-basta makalaog. Tapos na kita naman dyan. Maniwala ka mo tabi, tapos na naman kita dyan. Daing mga protesta sa embassy, Chinese embassy, wala na yan. Bako sa pagkuan, makamundo na aspeto ngunyan kan araw ng kalayaan, uyan, linaog na mismo, physicalmente kan China, so Scarborough Shoal, tabi ano. Wala na yan. Inukupar na ninda. Yaon na physicalmente. Lalo nang dahil kita dyan basta-basta makakalaog na. Mahiling nindukaan, igwa na nin istruktura dyan na permanente. Bata yan na Scarborough Shoal na yan, uyan, sa kataning ka may Sambales gayudaan. Nahihiling. Ay, naku, tabi na araw ng kalayaan tayo ni. Sige. Padingnal, pwede na tabi, hilinga daw tabi. O sige, may mga commercials kita dyan, buda mabareta po ang news base. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa oras ng pagsubok, nagpapakita ang tatak ng tapang para sa pangarap, pamilya at bayan. Paalala mula sa Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Para mientras na ipinasarado kang gobyerno lokal kang Dipakulaw Aurora ang Hermanos Leisure and Farm Resort kasunod kang trahedya sa team building kang Ateneo Blue Eagles men's basketball team na ikinagada ni Rene Clert Batibornia as in Divine Adili kang Hunyo 8. Matapos ang insidente, nagkondukta ng komprehensibong inspeksyon ang mga lokal na gobyerno kaibahan ang Philippine Coast Guard o PCG. Nagluwas sa pag-uugid na may mga pagbalgar ang resort sa mga ipigtalaan na safety requirement sa irarom iyan kang sarong lokal na ordinansa. Sigon sa LGU, kamautan kang closure order na masiguro ang kaligtasan kang publiko as in malikayan ang pangyayari sa Gerari kang kaparehong insidente. Yan ang baret ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver-Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver-Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver-Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver-Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver-Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver-Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Bata yun nag-relax ako hapon. Gusto ko makalingaw kan mga problema sa kinakban sa buhay. Padarahan pa ko ning real, pinadarahan pa ko yun. Gusto ko na ko na malingawan ini na pangyayaring ini kasuhapon.
Pinadarahan pa ako ka initabi o ili dangogo nido. 0.7 left. No timeouts remaining. Anunoby has handed the ball. Finds Brunson at midcourt. Launches a straight on three. Missed it short. Tip by Anunoby. He put it in. Anunoby put it in. The Knicks take the lead with 1.2 to go. Partly home court advantage as those fans have the right to stand and be as engaged as they'd like on that baseline. Bridges on Vassell, hard on Castle. Robinson on Wembanyama, pass toward the middle, caught by Castle, dropped by Castle. His shot is blocked by Hart, and the New York Knicks just pulled off the biggest comeback win in NBA Finals history. Iyon na. Makulugon sa buot. So mga mahilig dyan sa basketball, ligo kayo ding naugma, igwaning namumundo na madangog ini. Bata, so ginanahan ko kang primero. Dinuplo ko. Nagbababa ako dyan sa hagdanan, sabi ko kay Jerome. Nya ko yun, narimati na ni Jerome. Di yo, hiling ako. Nagbubukod. Ultimong kabtang kanoras, kam basketball. Yun na inisupag ko. Bumban sa inbound play. Nakalaog pa so, isusarong puntos. Makulugon sa buot. Sudinoplo ko, Sudinoplo ko ka nakaaging aldaw. Naging zero, naging bato. Hello? Hello, sir. Hello, sir. Malabo ang signal. Hello? Yes, sir, Tio. Opo. Yes, Steve nito, all the way from Batangas. Nung simulan yung i-discuss yung sport, ay nako, kaya maganda to, pampalike ng Biyernes. ang sa akin lang, total, hindi naman ako nakikita yan sa mga basa naman ng mga Facebook, kaya enjoying na lang. And speaking of enjoying, bagaman hindi tayo nagkakaroon ng ganong alas sa sport, naaawa rin ako dun sa ilang mga fans ng kalaban na porket kayo ang nananalo, yung binubugbog, yung mga naka-Spurs jersey, yung ina-assault. Nakakaawa lang kasi kahit nga yung PhilAm na mayor ng San Antonio, sinabi humilaho ng maigi lang, sport lang eh. Yun. Kasi nung nakarang araw, nung nanalo yung Spurs doon sa home court ng New York Knicks, nung matapos yung laro, may lumabas na fan, naka-jersey ng Spurs. Inatake, pinagpupunit yung damit, di ba? Yun nga. At yung nagbabasa ko ng ilang mga sports outlet sa San Antonio, naliliti mo naman na mga pag-stations doon. Kahit yung mga halatang taga San Antonio pero hindi nakasuot ng Spurs jersey, ay inaasar ng mga Knicks fan. Para bang nakakababala ay yung reports ay nakakababala ng kanagad na ikaw ay nag-sport yung Opo, yun na nga, nabigla ako noon kasi hindi naman dati ganyan ang mga fans ng basketball pati yung yung bus na kinalulunanan ng mga Spurs, hinabol pat pinagtuturog tubaga? Yes, nakakababa sa drama na sa basketball court. Let it be there. Hayaan yung mga basketball talento, yung mga yung mga finalists, they are worthy opponents to be there. Pero yung mga fans, kung kayo magiging passion sarilihin nyo lang, huwag din ang alto ng kalaban nyo. Kasi nakakawal ang respeto. Yun lang yun sa akin. Opo. Medyo lubog kasi yung signal mo, Sir Stephen, dyan sa Batangas. Medyo lubog yung signal. Di ko maintindihan ba't ganito yung signal natin. Pero yun na nga, medyo nakakabahala na. Dati, ang mga crowd na medyo may tendency maging rowdy, yung sa football, di ba? Yes. Ngayon, sa basketball, meron nang nag-uumpisa. Nako. It's one of the new to say the least.
Opo, ay sir, medyo lubog. I'm very sorry, medyo lubog ang signal mo, medyo mahirap hugutin ano. Pero nakukuha namin yung thought and yung iyong boses na pumapasok ano. So yun Ayun, thanks Sir Pio, salamat sa oportunidad. Yes, thank Enjoy you. lang. Thank you, Sir Stephen. Sige, thank you so much. Yeah. So duman ito sa kuan sa pigistorya ko kanakaaging aldaw kanang gana so Spurs duman sa home court kan Knicks. Mayo pa nga iso nangyari man ko. Pagluwas kan sa rong fan kang Spurs naka-uniform, pinarakit so kwan so uniform. O so jersey na ito kan sa rong fan. Tapos so bas kan Spurs pigtuturog-tub pigwang kan mga fans. Dati nakakahiling sa nakitan araw kan agresibong mga fans sa football, lalo mo yan may FIFA naman baga. Pag mga international championship kan football, paminsan nagrarayot nga na yan, nagsusulo nin mga auto sa indang revelry dyan sa lugar kung sa inyaon so pinagkukundusiran kan football ganyan so FIFA iyon na naman ining susakwan so sa NBA nakunya ko na paano taigwa ng araw ka na nangyayari pero makulog sa buot pinadara na akong reel na ini gana na ko ta na yun gana na tinira pa rin sa wrong punto sis Mario Jose 5.7 left. Ito na No naman. timeouts remaining. Ito na naman. Anunoby is handed the ball. Finds Brunson at midcourt. Launches a straight on three. Missed it short. Tip by Anunoby. He put it in. Anunoby put it in. The Knicks take the lead. 1.2 to go. The home court advantages. Those fans have the right to Bola na stand kang and be Spurs. as engaged as they'd like on that baseline. Bridges on Vassell, Hart on Castle, Robinson on Wembanyama, pass toward the middle, caught by Castle, dropped by Castle, his shot is blocked by Hart, and the new... Lalo, pondon. Nga mugta ka na. So ginanahan ko ka na saro, dinoplo ko naging gapo. Sarong puntos, gana na sa napading Noel. Gana na sa narimati pa. Padarhan pa ko ning reel na kasubang niya. Aber daw niya kung kaya mong i-play. Pinag-play ko na mga tabi, no? Masaya ka na. Well, that's fun, ano? Yeah, basketball, NBA. No rin na masunod na kawat naman kayo game 5 na ba? No rin naman masunod na kawat. Sa Sabado ata, sa Sabado? Sa aga ba o sa Domingo? Duma naman sa home court kan Spurs, 3-1. No rin Endimar, so kawat naman kayo Sabado, then Sunday sa to, sa aga ba? Hindi kon bumuhi naman ako tarimate makauyan pinadaran pa ko itong reel na ito kan sal bata naman ito parumdum pa kan bata araw ng kalayaan padarahan ako kay ito. Ngarak nga ako pa may nag-text pa sa tuya digdingon yan sabi ka so nag-text sa uni pasaro man ini man. Abi digdi Garuda ka po nakasyopaw kahapon, Sir Pio. Lang ya. Dahil nakasyopaw. Bata sa bata ko si Jerome niya ko. Umati na tata Jerome. 29 puntos, 19. Gunmon. Pag igilingil. Siging habol. To the ultimong segundos. Masaripsipan pa. Ay, magandang umaga, Ma'am Rochelle. Magandang umaga, Ma'am Rochelle, and sa pamilya ng ako Bicol at ng Embarcadero. Ma'am Rochelle, good morning. Yung text ba ko sa iyo, yung sa kuryente, na-receive mo ba? May problema kasi ang Globe kaya pag nagte-text back ako sa Globe, kadalasan dahil na-receive po kan pinag-text ko. Yan yung sa brownout, nag-text back ako sa iyo noon, Ma'am Rochelle, baka hindi mo na-receive, Ma'am Rochelle, hopefully you're listening pa still, sa programa. Kagigising pa lang daw niya. Tama naman yan, Ma'am Rochelle. Kung naman ngayon, holiday kayo, Ma'am Rochelle, good morning sa Indo dyan, sa grupo tabi, okay, sa pamilya. Enjoy your itong long weekend, tabi, yan. Sige, may istorya pa kita dyan sa luwas. Si Ma'am Rochelle, wala po text back. Yun na nga sinasabi ko Nag-text back sa iyo agad ko sabi ko, Ma'am Rochelle, fina-follow up ko na sa Albay Electric Cooperative. Yun nako, wala pala talaga na-receive. Ay nako, may problema itong Globe ko talaga, Yan paano daw ni Jerome Managan, ma-text ako, dahil man na-receive. Pero may load ako.
Pero pag nag-call, yan na peso mga nagte-text sa kuya, sarong Aldo, dahil ka nga nagsimbag, niya kung dahil nagsimbag, unibaga niya ko, dahil ko nga nare-receive, ay sus Maria Joseph, nahaloy ko na ining, pigkuang ko na ini sa Globe, pigpa-upgrade na, upgrade mo ngayon so SIM card, yung manggiraray, ay hindi. CGB. O sige po Ma'am Rochelle ha. The Spot Report. Pasensya na, hindi mo na-receive yung text back pala, yung manungod sa alay ko. Sige, maistorya kita sa luwas. Si Karen Ala. Karen, maray na aga tabi. Go ahead na. Yes, thank you, sabi Sir Tio. Hamo naman kay Gobernador Noel Rizal na maitanis kay ni an issue as contingente sa payroll kan mga empleyado sa Kapitolyo. Katakod kan nagrarani na naman na renewal sa appointment kan mga ini. Sigun kay Gobernador Rizal, haloy nang nakabot sa sayang impormasyon an agrangay na imikan mga job order asin mga casual sa Kapitolyo. Lalot na katalaan naman magbaraguanin appointment an mga ini sa sunod na bulan, Sir Tio. Kung kaya pigsisikap na kan gobernador na makikampangan sa mga local finance committee kan Kapitolyo, tanganing mahimati, masusog kung sa inokay say nagiging agyat doon sa budget office, accounting office, treasurer, asin sa mga department head na nagpipirma kaining mga payroll and delay sa pasweldo sa mga nasabing empleyado. Entas tanto sigun sa gobernador, siring kaining maparaguhan na naman yung appointment. Mahigpit ng reropasunan and kwalifikasyon kan mga mariyo naman yung appointment. Tanganing masiguro na sulit ang ipasweldo sa mga ini. Kan gobyerno probinsyal, kan Yan. Yan ang report. Karen Ala, DCDB. Salamat tabi Karen, hali man dyan sa Kapitolyo Provincial. Mga follow-up report, mga pangyari man dyan, istorya sa Provincial Capitol tabi ano. So, yan. Happy Independence Day sa Satuya Agabos. Duman sa mga malaya na, Diyon. Congratulations sa mga malaya na. At congratulations sa mga gustong lumaya. At sa mga pinapalaya na. Tabi ha, congratulations. Araw ng kalayaan. Tabi, dalita. May mga mensahe pagtidigdig. Good morning da. Diyan sa sentrong Legazpi mismo sa Saudan. Nagdadangog sinda diyan sa second floor. Wow. Maray na aga tabi sa Indo diyan sa Legazpi Public Market. Si Tata Jun na pulis na sa tuyang kapartner, si Padingnal Baldo out Tata Jun in. Ano nang advice mo Tata Jun? Pwede na? Oh my go, signal na sa tuyang kwam. Sa tuyang tech department, tirahon ta na ini Jun, tanganing all clear kita dyan. Dispes makapuon man tulos on time si News Director Mar as iniba pang programa. Sa bilog na maghapon, day tabi maghali ha. Idiretson pag-antabay sa bilog na maghapon sa DCGB. Sa pangarang kang bilog na tropa, kami po naglalaom na tawan mi naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa may makakaya. Sa pagi kan informasyon, kalingaan as iniba pa sa programang Tingog Ganbanwaan. Viva Senyor Santo Cristo. Salamat, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.